الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهايات، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات، صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال الحبيب عثمان بتاوي رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Hukum adi, halaman 4. Arti hukum adi yaitu menetapkan sesuatu hasil bagi sesuatu sebab atau menafikan, maksud menafikan, meniadakan sesuatu hasil pada sesuatu sebab dengan lantaran terjadinya berulang-ulang dengan hasil yang sama dan sebab yang sama, serta sah saja bersalahan, maksudnya terjadi kebalikannya. Dan dengan tetap kita berkeyakinan bahwa tiada memberi bekas salah suatu itu pada yang lainnya. Nah, semalam sudah kita lo, ini maulang sedikit ja. Maka terbahagi hukum adi itu atas empat perkara yang tersebut di bawah ini. Itu maksudnya contohnya. Jadi hukum adat itu yaitu hukum yang diputuskan setelah melihat kenyataan yang terjadi. Setelah mengamati sesuatu yang terjadi berulang-ulang, jika terjadinya tersebut berulang-ulang, yaitu mengerjakan sesuatu sebab dan menghasilkan sesuatu hasil, sebabnya sama, hasilnya sama. Maka berulang-ulang digawi, lalu timbullah sebuah keputusan hukum adat kebiasaan. Nah, kebiasaannya orang yang makan kanyang. Kebiasaannya orang yang minum hilang haus. Kebiasaannya orang minum ubat sembuh. Tapi sah saja bersalahan. Maksudnya kada terjadi yang kaya itu, kebalikannya aja kita. Tetapi dengan keyakinan, nah ini keyakinan nah, bahwa sebab itu secara adat saja berhubungan dengan hasil. Kalau secara etikad, sebab kada menentukan hasil atau tidak memberi bekas. Nah, contohnya ini ada empat. Pertama, kolom yang nomor 2 tuh. Pertambatan. Nah, pertambatan tuh bahasa orang bahari. Kita tulisi di bawah, pertambatan itu hubungan. Hubungan atau ujar orang wayah ini korelasi. Hubungan keadaan. Keadaan itu tulisi di bawahnya adanya. Hubungan adanya sesuatu. Nah, kaya itu. Supaya nyaman mamaham. Hubungan adanya sesuatu, barang. Batamu pulang kita dengan barang. Nah, barang yang pertama ini tulisi di bawah hasil. Hasil. Jadi ulun ulangi lah, hubungan adanya sesuatu hasil dengan keadaan. Nah, keadaan yang kedua ini tulisi adanya jua, sama kaya tadi. Nya bila batamu keadaan, maksudnya adanya. Dengan adanya sesuatu barang lainnya. Nah, tetamu barang yang kedua, berarti barang yang kedua ini artinya sebab. Sama nang kaya di atas semalam. Jadi bila batamu keadaan sama dengan adanya. Bila tatamu barang tetapi andaknya pamulaan, maksudnya hasil. Bila tatamu barang tapi andaknya yang kedua, maksudnya sabab. Ulun ulangi lah. Pertama, hubungan adanya sesuatu hasil dengan adanya sesuatu sebab lainnya. Nah, yang sudah dipindah ke bahasa yang mudah dipaham. Seumpama atau contohnya keadaan kanyang, tulisi di bawah keadaan tu, adanya kenyang dengan sebab adanya makan. Nah, kanyang yang pertama itu disebut hasil. Makan disebut sabab. Maka antara kanyang lawan makan itu ada hubungan yang disebut urang bahari menyambat pertambatan. Secara adat, makan lawan kanyang itu bahubungan. Jadi timbul kanyang di parut. Napa sebabnya? Secara adat sebabnya makan. Nah, kaya itu. Ini pertama contohnya. Jadi bila inya lapar parut, bawa makan, datang kanyang. Kena isuk lapar pulang, makan pulang, datang pulang kanyang. Kita sudah belajar dan tahu bahwa nintu disebut hukum adat, hukum kebiasaan yang terjadi. Maka kita disuruh maingatakan atau menyadari ternyata sebenarnya kanyang yang datang badudi setelah makan ini bukan gawian dari makan, bukan dari sabab makan secara hukum hakikat. Jadi kanyang yang datang di diri kita itu sebenarnya dijadikan Allah. Nah, dijadikan Allah. Sedangkan makan itu pang, makan itu hanya sabab. Seandainya urang tu kada makan, bisalah kanyang? Mun Tuhan handak jadi. Nah, mun Tuhan handak jadi. Cuma kebiasaannya Tuhan mambari kanyang lawan kita tu imbah kita makan. Nah, kaya itu tuh. Kebiasaannya Tuhan manjulungi kanyang imbah kita makan. Nah, ini yang dimaksud memahami sabab ngarannya. Jadi walaupun hari ini kita lapar, lalu kita makan kanyang, bujurakan etikat. Yang menjadikan kanyang adalah Allah. Maka kanyang ini adalah anugerah dari Allah. Maka itu. Kada boleh kita beranggapan, aku pang makan, maka kanyang. Nah, kalau jadi etikat kada boleh. Kalau jadi hanya sebatas mamandir karena itu hukum kebiasaan, boleh aja. Kenapa pian kanyang tadi, jah? Lapat tiga bigi. Nah, kada apa-apa nintu, sekadar hukum kebiasaan. Tapi kita jangan beisi keyakinan bahwa lapatlah yang menganyangi. Nah, satu sudah contoh hukum adat. Yang kedua, nah, cara memindah bahasanya sama nang kaya tadi di atas jua. Pertambatan maksudnya hubungan. Ketiadaan, arti ketiadaan tu tidak ada jar kita. Hubungan tidak adanya sesuatu hasil, nah, itu barang lo tuh. Barang pertama tadi kaidahnya diganti dengan hasil. Hubungan tidak adanya sesuatu hasil dengan ketiadaan sesuatu sebab lainnya. Nah, ketiadaan tu boleh diartikan ketiadaan karena sudah mudah dipaham, atau diartikan tidak ada, lebih mudah lagi dipaham. Ulun ulangi lah. Hubungan tidak adanya sesuatu hasil dengan tidak adanya sesuatu sebab lainnya. Kanapa kadada hasil yang dikehendaki? Memang sebabnya kadada. Kaitu pang kebiasaan yang terjadi. Kanapa ja nyawa kada sugih-sugih ja mun kada bausaha? Nah, sabab sugih, sabab bausaha datang sugih, kebiasaan. Tapi kanapa nyawa kada sugih-sugih ja? Oh, cucuk ai, kada bausaha, galing, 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 galing di muka TV. Hari-hari nang kaya itu. Sasain baganal awak. Galing, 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 galing. Secara hukum adat, kada mau sugih. Nah, tapi menentukanlah nintu? Kada. Cuma kebiasaannya haja. Saumpama contohnya, ketiadaan kanyang, tidak adanya kanyang dengan sebab ketiadaan makan. Nah, Jadi misal kita nih, wah, parut lapar banar. Kan kaya itu kebiasaan bila lapar banar tapikir handak makan, ya kalo. Nah, itu kebiasaan kita. Maka kebiasaan kita tuh harus difilter. Jangan sampai kita beranggapan bila aku makan pasti kanyang. Jangan. Jadi wayah lapar itu kita berpikir, aku ni lapar. Lapar ini sebenarnya dijadikan Allah. Lalu kita merasa lapar. Nah, kebiasaan Tuhan tuh mau mahilangakan lapar bila kita bawa makan. Nah, lalu bawa makan, bismillah ja kita. Yang dihadangi siapa? Allah. Yang menentukan kanyang, Allah. Bisa haja urang tadi makan yang sapanci habis, tapi kada kanyang-kanyang. Bisa jua amun cacingnya nang kaya bagalangan ganalnya. Cucuk ai kada kanyang-kanyang. Misal nang kaya itu, ya kalo. Nah, jadi ketiadaan kanyang dengan sebab tidak adanya makan. Nah, itu hukum adat ngarannya. Nyawa ini lapar, kada makan ja. Mamadahi anak misalnya. Nah, hati-hati, hukum sabab. Secara kebiasaan, bila kada makan, lapar. Nah. Dua sudah kebiasaan, supaya kita mendeteksi nih, oh, ternyata kebiasaan-kebiasaan itu sering terjadi. Hati-hati, jangan sampai merusak etikat. Yang ketiga, pertambatan diganti menjadi hubungan. Hubungan adanya sesuatu hasil dengan tidak adanya sesuatu barang yang lain. Barang yang lain itu maksudnya sebab yang lain. Nah, ulun ulangi lah. Hubungan adanya sesuatu hasil dengan tidak adanya sesuatu sebab yang lain. Seumpama, contohnya, hubungan adanya dingin dengan sebab tidak adanya kain baju yang dipakai. Nah, dingin banar awak, badan. Kanapa dingin banar? Oh, sakalinya kada babaju. Bila kada babaju, biasanya kadinginan. Biasanya. Lalu kita sampai baanggapan tuh, kada babaju pang, makanya dingin ja. Nah, itu tuh harus diputingi, jangan titik, koma. Secara hukum adat kebiasaan. Kalau kita betitik di situ, mudil kaya kita maanggap bahwa dingin itu, apa, bahwa baju nintu sanggup manangkis dingin. Kada boleh. Kalau kita maanggap baju itu sanggup manangkis dingin, nah, itu yang disebut rusak etikat ngarannya. Kadada yang sanggup manangkis atau manulak rasa dingin, malainkan hanya Allah. Nah, kaya itu. Nak, ini pakai baju nah. Nyaman kada dingin, sebab bila inya kada babaju, kabiasaannya dingin. Nah, kaya itu. Yang keempat, hubungan tidak adanya sesuatu hasil dengan adanya sesuatu sebab lainnya. Seumpama tidak adanya hangus, hangus terbakar, dengan sebab adanya air yang menyiram jua adanya. Nah, jadi ada sesuatu hasil yang tidak terjadi dengan sebab adanya sesuatu sebab. Napa ini jah? Kurik api ini kada mau benyala-nyala, kada mau benyala-nyala. Kenapa? Cucuk ai mun tarandam banyu. Nah, secara hukum kebiasaan, bila tarandam banyu, kurik api kada benyala. Padahal secara hukum hakikat kita mamandang, kanapa kurik api ini kada benyala? Allah sudah bakahandak nang kaya itu. Nah, nang kaya itu. Kalau kita maanggap basah pang, banyu pang yang maulah inya kada mau benyala, hati-hati. Kalau hanya sebatas hukum kebiasaan, kada papa. Tapi kalau kita meyakini banyu ini sanggup membuat kurik api kada menyala, nah, ini namanya rusak etikat. Kanapa bisa nang kaya itu? Nah, kanapa bisa nang kaya itu? Allah mamadahakan, jar Allah Ta'ala, yang sabujur-bujur menjadikan sesuatu apapun itu itu adalah aku, jar Allah Ta'ala. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menjadikan cungulnya kalian. Nyawa tuh kanapa bacungul? Tuhan menjadiakan. Imbah nitu pulang yang bacungul ni kawa bagarak dan badiam. Garak dan diam itu pun Allah jua yang menjadiakan. Nah, maka seluruh sabab itu kan bacungul, bagarak dan badiam. Nah, cungulnya sabab dan cungulnya garak dan diam yang ada di sabab itu dijadikan oleh Allah. Berarti kalau inya dijadikan oleh Allah, fahuwa makhluk, itu disebut makhluk. Makhluk itu isim maf'ul, diciptakan, dijadikan. Segala sesuatu yang dijadikan berawal kadada, diawali ulih kadada. Kadada berarti asalnya. Kenapa ada? Dijadikan. Logikanya, sesuatu yang baru dijadikan mustahil manimbulakan dirinya sendiri karena inya dijadikan. Kalau sesuatu dijadikan, berarti kada bakuasa jua. Nah, kada bakuasa jua. Kada bakuasa aja kita. Maka kita wajiblah bakayakinan seluruh sabab, nasi sabab kanyang, banyu minum sabab hilang haus, ubat sabab sembuh, lading sebab putusnya sesuatu, macam-macam sebab nih. Seluruh sebab itu wajib kita yakini bahwa seluruhnya tadi kada memberi bakas. Maksud kada memberi bakas, kada menentuakan hasil. Lalu siapa yang memberi bekas dan menentukan hasil? Allah biiradatihi wa qudratihi. Allah dengan sifat kehendaknya, dengan sifat iradatnya, dan dengan sifat kudratnya. Bila Allah bakahandak lalu sidin bagawi, jadi. Maka terjadinya seluruh segala sesuatu hasil bukan dikarinakan sebab, tapi dikarinakan Allah bakahandak dan sidin yang bagawi, maka hasillah itu. Misal, ambil lading, tatakakan ka timpi, jangan gulu. Nah, tatakakan ka timpi, nah, tak pagat timpi. Ya kalo, ambil yang takaras. Napa yang takaras? Kayu. Nah, tatakakan ka kayu, pagat kayu. Tatap kita bakayakinan, pagat kayu lain gawian lading. Coba kita urai dulu lah. Kayu nintu ngarannya pagat kayu nih, disebut hasil. Siapa yang mahasilakan? Secara hukum kabiasaan, lading yang digayatakan. Sabab lading yang digayatakan, pagatlah kayu. Batang kayu lumbuk, itu aja tuh. Batang kayu yang karuing, batang kayu lumbuk. Nah, tatakakan pagat. Tatap kita baisi kayakinan yang menjadikan pagat hanya Allah, lain lading. Bah, kada ja. Ambil pang pulang, cubakan pang pulang. Nah, aku melihat dasar lading jua aja. Tak. Nah, tatap kita bakayakinan hanya Allah yang menjadikan pagat, lain lading. Lalu pang, kanapa amun lading tu diandak di sini, batang lumbuk diandak di sini, kanapa batang lumbuk tu kada pagat-pagat? Kabiasaannya nang kaya itu. Bila kada ditatakakan, kada pagat, kabiasaannya. Tapi pang jah imbah ditatakakan lalu pagat, iih, kabiasaannya. Bila lading ditatakakan ka pohon lumbuk, pagat pohon lumbuk, kabiasaannya. Nah, jadi ada hukum kabiasaan yang memang harus kita jalani, tetapi ada sebuah keyakinan yang kita etikatkan. Jangan sampai keyakinan rusak gara-gara melihat kebiasaan. Sebab kebiasaan itu yang biasanya terjadi itu sudah dicoba, sudah terbukti dalam Al-Quran. Api membanam kada? Membakar, menghanguskan, kebiasaan. Tapi bisa kada membakar? Nabi Ibrahim, ganalnya api kada terbakar, di luar kebiasaan. Kenapa? Itu ajaran Allah Ta'ala supaya kita paham yang bujur-bujur memberi bakas Allah, lain api. Kebiasaannya mun kada kawa bahinak mati. Ya kalo, sabab kita kawa nyaman hidup ni karena bahinak. Bahinak tu sabab. Tapi munnya bahinak, pastilah hidup belum tentu jua. Pian handak bahinak tapi kada kawa lagi, mati tu. Atau misalnya kada kawa bahinak, pastilah mati, belum tentu jua. Nabi Yunus di dalam lautan, di dalam parut iwak, kada kawa bahinak sidin. Tapi matilah? Kada mati. Nah, itu contohnya tuh. Bila kada makan dasar mati jua ai jar. Belum tentu, banyak ai yang kada makan kada mati. Malaikat. Adalah pian tadangar malaikat jar, anu, singgah di rumah makan, anu, makanan dulu buhannya jar? Kada tadangar lo kok. Nah, itu sebenarnya iktibar bagi kita. Iktibar bagi kita. Buhan itu jar mun mama abahnya kadada jar, mustahil ada anak, belum tentu. Siti Maryam adalah abahnya. Ya kalo? Bah, mun mamanya kadada jar, mun abah ja saurangan mustahil jua baanak jar. Siti Hawa datang di mana timbulnya? Datang di tulang rusuk Nabi Adam, ya kalo? Kada perlu bauma. Bah, mun abah mamanya kadada, abahnya kadada, mamanya kadada, mustahil bacungul. Adam, abahnya kadada, mamanya kadada, bacungul ha. Nah, maka hukum sabab yang kita lihat yang terjadi, yang selama ini biasanya berulang-ulang hasil yang sama, itu kita jalani. Semata-mata menjalani, bila hukumnya wajib kita kerjakan, berarti dapat pahala. Bila yang adatnya tadi, bila kita kerjakan hukumnya sunnah, dapat pahala. Bila yang mubah pang kita kerjakan, kita niatkan untuk ibadah, dapat pahala jua. Jadi kita mengerjakan adat, manggawi sabab samata-mata menjunjung perintah Allah dan mendapatkan pahala dari Allah. Itu aja, titik. Garing, baubat. Kanapa baubat? Mengharapkan karidaan Allah. Maksudnya supaya Allah senang. Karena baubat ini suruhan Allah. Bila Allah senang, diberi sidin pahala. Maka bolehlah kita berniat, aku baubat supaya dapat pahala dari Allah. Boleh, kaya itu. Amun kita pang baubat supaya sembuh, hati-hati. Nah, itu kena ada pembahasan yang lebih khusus. Apalagi kita baubat, ada keyakinan pasti sembuh, maginnya ai kada boleh. Nah, contoh yang kedua pulang. Ulun minum. Bismillahirrahmanirrahim, jar ulun. Nawaitu sauma gadin an adai. Salah niat kan? Nah, minum ulun. Bismillahirrahmanirrahim. Urang tauhid malihat kita manggunakan sabab, tapi urang tauhid bakeyakinan sabab kada mendatangkan hasil. Pastilah hilang haus? Belum tentu. Tapi kenapa hilang haus? Memang Allah menghendaki waktu kita minum dijadikan Tuhan hilang haus. Waktu kita managuk banyu, di situ Allah menjadikan hilang haus. Waktu tajamnya pisau bersentuhan dengan batang pohon lumbuk, di situ Allah menjadikan pagatnya batang pohon lumbuk. Maka ujar urang tauhid, Allah lebih dekat, melebihi dekatnya tajamnya pisau, lebih dekat Allah kepada batang pohon lumbuk daripada dekatnya tajamnya pisau dengan batang pohon lumbuk nintu. Nah, ini, nah, ini batang pohon lumbuk, nah, nah, nah. Ini pisau. Parak kada nih? Parak banar bersentuhan lagi. Parak lagi Allah lawan batang pohon lumbuk ini nih. Maksud parak lagi itu napa? Yang menentukan pagat Allah, bukan lading. Berarti taparak Allah daripada lading. Tapi kenapa pagat jar? Allah menjadikan pagat. Tapi aku melihat lading jar, itu sabab. Nah, paham ai lah. Jadi, biarkan beribu-ribu kali terulang-ulang sabab kita gawi hasilnya sama, kada merubah keyakinan kita. Allah yang mu'sir, memberi bekas. Nah, lalu di sini pulang kita kawa meambil hikmah. Ternyata Allah Ta'ala itu sangat pemurah. Walaupun kita misalnya minum tadi, nah, minum, kita minum, nah, adalah kita bapadah, "Ya Allah," kita ni kada pernah melapor lawan Tuhan, "Ya Allah, ulun minum, hilangakan haus ulun." Kada pernah melapor nang kaya itu. Langsung ja otomatis Tuhan mambari hilang haus. Pamurah kada Tuhan? Pamurah. Kita maambil lading batatak-tatak manabas, nah, di belakang rumah manabas pagat, anu, apa nih, rumput pagatan. Padahal pagat tu Allah menjadiakan tu. Harusnya mun secara adab kita bapadah lawan Tuhan dulu, "Ya Allah, ulun handak manabas nah, hasilakan lah nintu, karena pian pang ampun gawian." Tapi karena kanapa Allah apa, tatap mengabulkan hajat kita? Karena sidin pamurah banar. Balum kita maminta, sudah sidin bari. Nah, barakat apa? Barakat maasi, manggunakan sabab. Tinggal kita haja lagi tahu-tahu di basa. Tatap yang kita lihat pagatnya rumput, anugerah Allah. Hilangnya haus, anugerah Allah. Harus tahu-tahu di basa aja kita, jangan kada tahu di basa lawan Tuhan. Kanyang parut, kada ingat lawan Tuhan yang menjadiakan kanyang, kada tahu di basa ngarannya. Nah, maka ulih urang tasawuf mamadahakan sabab yang kita laksanakan disebut anugerah dari Allah, minallah. Kanapa ja sabab tu digunakan disebut anugerah? Karena bila kita menggunakan dengan cara yang benar dan niat yang benar, dapat pahala. Minum, caranya bujur, niatnya bujur, dapat pahala. Napa caranya bujur? Minum banyunya haja, jangan cangkirnya ditaguk. Nah, caranya bujur. Batu pulang niatnya bujur. Napa niat yang bujur? Sagan baibadah supaya jangan kahausan. Nah, bujur niatnya sudah. Imbah tu pulang banyunya banyu saurang jua, jangan banyu urang. Nah, itu caranya bujur ngarannya. Bila sabab ini kita kerjakan dengan niat yang bujur, cara yang bujur, dapat pahala. Berarti sabab ini yang kita gawi ini jadi nikmat bagi kita karena mendatangkan pahala. Maka disebutlah urang minum anugerah dari Allah. Hilang haus, anugerah Allah yang kedua. Nah, jadi kita ini selalu di dalam anugerah Allah. Malangkahakan batis menuju ke bawah, siapa yang menolongi? Allah. Bila niatnya bujur, caranya bujur, batis-batis saurang jua yang dipakai. Ya kalo, caranya bujur pulang. Nah, niatnya bujur pulang, dapat pahala. Karena sampai bujur-bujur ke bawah, sampainya tadi Allah yang menjadikan sampai itu disebut anugerah Allah yang kedua. Nah, minum ubat, caranya bujur, niatnya bujur, dapat pahala. Sembuh, anugerah Allah yang kedua. Jadi menggunakan sebab apapun itu, anugerah Allah yang pertama, dapat pahala. Datang hasilnya sesuai lawan kehendak, anugerah Allah yang kedua. Ulih urang tasawuf madahakan anugerah Allah yang pertama ini disebut minhu. Allah yang kedua wa ilaihi. Sidin yang menyediakan, hasil sidin menyediakan. Ini sidin menyediakan, hasil pun yang matuakan. Maka lain kai. Ini. Nah, jadi sebenarnya tadi kada pernah terlepas dari memandang kepada anugerah Allah di mana-mana. Guru jadi kita anugerah Allah yang pertama, datang paham anugerah Allah yang kedua. Apalagi contohnya, ini supaya kita ingat lawan Tuhan, jangan tadinding dari sebab. Bini di rumah waktu malam dalam kalambu, terjadi sesuatu, anugerah Allah yang pertama. Lalu sakali ja hamil, anugerah Allah yang kedua. Nah, kada boleh kita beranggapan aku pang jah model kaya yang ganas banar malam nintu jah, makanya am langsung hamil ujar. Boleh. Salah keyakinan nang kaya itu. Jelas ai lah. Nah, maka di sini dipadahakan yang kawa kita kesimpulan dua. Pertama, menyikapi hukum adil itu harus kita pandang bahwa sebab ada memberi bekas, garis miring kada mentuakan, satu. Nah, sedangkan yang kedua yang harus kita ambil kesimpulan di sini bahwa seluruh yang terjadi nyaman-nyaman di diri kita hasil dari kudrat dan iradatnya Allah Ta'ala. Nah, anugerah dari Allah. Di situ gin lah. Wallahu a'lam. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.